Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Sidadaun ne'ebé simu ona vasina AstraZeneca estragadu iha Hospital Nasionál tenke simu tan doze datoluk. Gabinete Primeiru-Ministru investiga hela kazu kona-ba dozes balun husi vasina AstraZeneca estragadu ne'ebé akontese iha Hospital Nasionál iha loron 10 to'o loron 15 fulan Juñu liubá. Maske nune'e, parte Ministériu Saúde seidauk identifika loloos ema sira ne'ebé simu ona vasina AstraZeneca ne'e. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál husu ba sidadaun ne'ebé simu ona vasina iha tempu ne'ebá atu fila fali ba Hospital Nasionál hodi bele simu vasina doze datolu. Husi relatóriu ne'ebé ita iha, totál ema sira ne'ebé ke hetan kuaze 773 ne'ebé ke iha. Maibé klasifikasaun ema ne'e ne'e pesoál saúde de'it ka, profisionál saúde HNGB ka, husi komunidade ka, balu husi parseiru internasionál ka, totál hira-hira sira-ne'e ne'e, teknikamente ita-nia ekipa sira-ne'e mak sei hatene detalle liu, maibé ha'u iha ita dokumentu sira, loos duni, balun husi profisionál saúde, dalam ha'u-nia naran mós iha laran, loos ne'e ha'u-nia naran mós iha hotu laran. I balu família husi be ami sira profisionál saúde be HNGB nian, balu husi ita-nia parseiru sira, Provinsi São João de Deus, husi liur balu ne'ebé ke halo vasina ne'e. I balu, ema balu voluntáriu ba halo ona vasina, tiha ona vasina fila fali. I ohin, horisehik, lokraik, Konsellu hamutuk ho ita-nia ekipa sira ne'ebé prepara ba vasina, ita orienta para atu bele, ita simu orientasaun husi ita-nia na'i-ulun, Sua Ministra, bele atu bele, ita bele komesa atu bele revasina fila fali ba ita-nia komunidade, númeru sira ne'ebé ke hetan ona vasina, konsidera ladún efetivu ne'e ne'e, ita bele ekipa koordena para atu bele kontinua simu vasina. Ohin, ita-nia ekipa ne'e ne'e hahú komesa be prepara vasina ne'e ne'e, ita orienta para atu bele komesa simu vasina ba númeru sira ne'ebé ke ita hanoin, tuir rekomendasaun husi OMS nian, dehan presiza atu revasina ne'e ne'e ba ita-nia pesoál sira ne'e ne'e. Antes ne'e, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo justifika vasina estragadu ne'ebé sidadaun sira simu ona la iha efetividade ba imunidade hodi kontra COVID-19, no sei la fó impaktu negativu ba ema nia saúde. Problema vasina estragadu ne'e akontese kauza husi inundasaun, no mós eletrisidade ne'ebé lakan la estavel, hodi estraga vasina iha konjeladór. Prontu, iha ema lubuk ida ne'ebé mak simu vasina ne'ebé mak konjeladu, maibé ninia efeitu ka atu estraga ema karik dala ruma la iha, maibé ninia efikásia ne'e mak la iha tanba ninia konjela tiha ona. Entaun, iha tempu ne'ebá OMS husu para atu bele komunika fila fali ho ema sira ne'ebé mak simu vasina ne'ebé mak konjeladu, atu bele hetan fali sira-nia doze tuirmai. Jadi la iha efeitu ruma ho vasina ne'ebé mak konjeladu ona. Ba kazu ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak husu ona deskulpa ba sidadaun sira ne'ebé konsege simu ona vasina AstraZeneca ne'ebé estragadus. Tuir Diretór Ezekutivu ne'e, vasina estragadu hamutuk botir 87, husi númeru ne'e, doze dahuluk hamutuk botir 27, no doze daruak hamutuk botir 60. Daudaun ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares halo ona selajen iha konjeladór farmásia Hospital Nasionál nian. Gasparinha de Souza, Elio Gaio, GMN.